¿Sabías que un helicóptero ruso rescató a un helicóptero estadounidense? En 2009, en una zona montañosa de Afganistán, un Chinook fue derribado por los talibanes. Su enorme peso hacía imposible recuperarlo con los métodos habituales. La solución: contratar a un gigantesco Mi-26 ruso. La aeronave voló hasta la zona, enganchó el Chinook completo con una slinga y lo llevó de regreso a la base. Esta hazaña, junto con su capacidad de transportar un avión de pasajeros como el Tu-134, le valió el apodo de la grúa voladora. Pero para mí siempre será la grúa del oso.